สวัสดีครับผมอาจารย์ไบรอันนะครับของมกรุงเทพธนบุรีพร้อมยังครับ Are you ready? Afternoon. Are you Mr. Davidson? Nuria and Akiko. Okay. So this subject is about business. No, it's not correct. สวัสดีครับ Good day, good morning, and welcome back again to GE103 English for Daily Life. Actually,this subject is supposed to be GE101, but they have changed it because of the new syllabus. Gen X, they call it the new syllabus. So it's the same subject, but they changed the number, okay? So the new number is GE103, okay? So don't get confused. ปกติอันนี้เป็น GE101 ใช่ไหมครับนักเรียนแต่ว่าเปลี่ยนรหัสก็เปลี่ยน GE103 เหมือนกันเลย GE101 แล้วก็ GE103 ก็เหมือนกันไม่ต้อง don't get confused, okay? Alright, so it's English for daily life. So this is Ajahn Brian from Bangkok Thonburi University, and I hope you are all right. I know it's very hot, so be careful about the heat. Drink a lot of water and protect yourself from the heat. Okay, that's number one. Number two, you know that problems going on in the Middle East about the war that's going on. Okay, we are not supposed to talk to it, but yes, let's pray that the war ends because it's going to be a trouble for everyone. Everybody is going to be in trouble because of the war.Because there's fighting going on, the diesel and the petrol and the benzene is not coming into the world because the countries that supply this fuel is not coming. So what to do? I don't know what to do. So yes, so we have to be careful about it. Let's hope that the war comes and peace comes into this world. We don't want fighting because things can be settled down across the table.We can sort out our problems rather than having war. Innocent people have died and innocent children have died. So many people are being homeless and people are paranoid as to when will a missile attack their buildings and they'll have to run for shelter somewhere. Anyway, so let's hope everything becomes okay. Let's hope everything is fine and pray that the war comes to an end and peace returns to this earth. So,Today I'm going to just revise the grammar that we have got to study. So what is English for daily life? English for daily life means what you do every day. Like you go to the market, you buy something, you ask for a price, you ask for a bargain. That's the English for daily life. Okay, so you have to go wherever you go.อังกฤษในประจำวัน that is the topic. Like when you go to the market, how much is this pen? Can you give me a discount? Can you lower the price, please? Remember, everything has to be ended with a please because that's more polite. Okay, so excuse me, please. Okay, that means you want to call someone. Can you help me, please? Okay, or I need your help, sir.I need your help, madam. Can you give me some advice? Can you give me some suggestions? That is called English for daily life. You go into a bus, ขึ้นไป bus, and you want to go to Sukhumvit. You say, does this bus go to Sukhumvit? อันนี้ bus ไป Sukhumvit ไหม Does it go to Sukhumvit? Or you go into the train or the BTS or the MRT.You go into the BTS and you want to go to Soy Asok. So you ask the ticket master. He says, excuse me, sir, does this train pass the Asok station? And now, when you ask a question, remember that your voice should always be up. ขึ้นเสียงครับ Like you got to say, excuse me, please. ไม่ใช่ excuse me, please. No. ไม่ใช่เสียงลง เสียงขึ้น The sound should be up. Are you hungry?ไม่ใช่ Are you hungry? No. Are you hungry? How are you today? How is life? How are you doing today? What's new? How is everything? เวลาคำถาม the voice should be up always because you're asking a question. เวลาคำถามเสียงขึ้น it sounds more polite มีสุภาพด้วย Understand? So, are you free today evening?Would you like to go out for dinner tonight? That's how we speak English. It has to be like a sing-song way. เวลาพูดภาษาอังกฤษต้องมี like a sing-song
ถ้าเป็นพูด monotonous sound เสียงไม่ดีไม่มีใครอยากฟังอยู่คิดว่าเป็นคุณเป็นอารมณ์ไม่ดีเข้าใจไหมครับ so you got when you speak something it has to be up sound and you have to speak it in a different way for example have you studied GE103 before เคยเรียนภาษาอังกฤษในประจำวันเคยเรียนไหมไม่ใช่ have you learned GE103 before no it's not like that okay so remember English for daily life will teach you or teaches you how to speak and get about your life it's hot today isn't it อันนี้เป็น question tag วันนี้ร้อนใช่ไหม it rained last night didn't it เมื่อวานนี้ฝนตกใช่ไหมอันนี้เป็นอดีต because เป็น past ไปแล้ว last night ไม่ใช่ปัจจุบัน last night ฝนตกใช่ไหมIt rained last night, didn't it? Or whenever someone meets you, you got to say, hello, good morning, how is everything with you? And top, everything's fine. And how is it with you? สบายดีครับแล้วก็คุณล่ะไม่ใช่ how are you? I'm fine, thank you. And you? No, this is like very old, very old English. So you got to say, how is everything with you? And top, everything's fine. And how is it with you? How is life? Life's good. Thank you. How are you doing today? How are you doing today? แล้วก็ what are you doing today เป็นแต่งตั้งนะครับ How are you doing สบายดีไหม What are you doing คุณทำอะไร It's not the same. Present continuous. What are you doing เป็น present continuous. Is MR บวก verb ing. So how are you doing today? And answer ตอบ great. No complaints. And what about you?บอกว่าไม่มีปัญหา I'm สบายดีครับ understand so don't say how are you I'm fine thank you you can change เปลี่ยนใหม่ how is life life's good how are you doing today great no complaints how is everything everything's fine and how about you okayเข้าใจไหมครับ yes so this is how we speak English so English for daily life that's what you do every day you go to the market ไปตลาด you want to buy an apple อยากซื้อ apple you got to say how much is an apple 5 baht oh okay 3 apples please how much is a bunch of bananas 100 baht for a bunch okay 1 bunch please how much is a kilo of oranges 100 baht a kilo then are they sweet หวานไหม and then somebody says อมเปรี้ยว sour sweet and then if you don't want say no thank you I want it sweet ฉันอยากได้หวานอมเปรี้ยวไม่เอา I don't want it sour sweet or you want to buy a mango how much is a kilo of these mangoes and are they sweet yes sir they are sweet okay so this is what you have to learn every day you go in a taxi and say taxi Can you take me to Central Pinklao? Taxi ฉันอยากไป Central Pinklao นะครับ Taxi Can you take me to Central Pinklao? And then you say Can you go by meter? ไปเปิด meter ได้ไหม Taxi I would like to go to Suvarnabhumi Airport ฉันอยากไปสนามบินสุวรรณภูมิ Will you go by taxi meter? ไปกด meter ใช่ไหมAre you taking the highway ขึ้นไปทางด่วนไหม Are you taking the highway and then say how much is it for the highway highway เท่าไหร่ tollway เท่าไหร่ how much is it for the highway and then the taxi driver will say 60 baht 40 baht 35 baht I don't know how much and then supposing you want to ask for a place you want to go to say Icon Siam so you ask someone excuse me do you know how I can get to Icon Siam อันนี้เป็นยาว do you know how I can get to Icon Siam อันนี้ยาวสั้นๆ where is Icon Siam can you give me directions to Icon Siam can you give me directions to Icon Siam okay so this is English for daily life so you need English every day and English is important it's really important everywhere you go
people speak English. English is an international language. Every country speaks it. Some countries speak English which is called Globish. Globish means no grammar, no structure of sentences, no correctness. For example, Globish and English. What's the difference? Globish กับ English เป็นแตกต่างอะไร Globish no ไม่มี grammar ไม่มีประธานไม่มีกริยาไม่มีกรรมพูดเรื่อยๆ It is only for speaking. No grammar. มีเป็นประมาณคำศัพท์ประมาณ 2,000 word. That's it. Like for example ตัวอย่าง Globish. Where you go? Or where go you? ปกติต้องพูด Where are you going? คุณไปไหน But in Globish say where you go? Oh, I go England. Business? No. Holiday. Alone? Yes. อันนี้เรียกว่า Globish พูดได้แต่ประเด็นอันนี้เป็นพูด only for speaking ไม่ใช่ for conversation real conversation ไม่ได้ถ้าอยู่ไป somewhere and you พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ Globish พูดได้แต่ว่า Globish เป็นไม่ถูกต้องพูดได้ Jean-Paul Merrier คนนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์ในวิชาภาษานี้ Jean-Paul Merrier ที่เคยทำงาน IBM นานแล้ว so now เป็น 80% คุณใช้ Globish นะ Thailand ใช้บ่อยๆ you taxi I go Central okay you go no okay อันนี้เรียกว่า Globish แต่ว่าพูดได้นะอันนี้เป็นพูดได้ but อันนี้ไม่ใช่ถูกต้องเป็น grammar ไม่ English เป็นไม่ถูกต้องใส่ไม่ได้เวลาอยู่ทำงานไม่ได้ทำงานต้องพูดภาษาอังกฤษเก่งๆ understand so English for daily life so it's 103 okay let's go to page number 119 on your book English for daily life now this is a form from KFC form มาจาก KFC อันนี้เป็นบทที่เกี่ยวกับอาชีพอยากได้เป็นอาชีพอยากได้เป็นทำงานอยากได้เป็นสมัครทำงานตอนนี้เป็นเด็กๆทำงาน part time นะ summer ปิดแล้ว so many children students are working at Swenson's or KFC's and pizzas for the summer 3 months MK Barbecue Plaza I saw so many students with their ชุดนักเรียนทำงานอยู่ that's good you get some money instead of sitting down outside and doing nothing it's good that you work it keep your mind busy away from problems away from alcoholism away from smoking and taking drugs it's better it's good for you you get some money you get experience and you don't waste your time sitting at home sleeping and doing nothing so it's good if you can get a part-time job it's a good idea it's a nice thing to do okay so we are on page number 119 and the paper and the page talks about Kentucky Fried Chicken KFC application for employment เป็นสมัครทำงาน okay so position applying for means อยากได้เป็นอะไร what do you want to work as เป็น waiter chef a busboy or just cleaning the KFC after every 1 hour sweep and clean the KFC whatever it is so then you got to write your last name เป็นนามสกุล last name ได้เป็น3 there is 3 different ways for last name เป็น last name ก็ได้ surname ก็ได้ family name ก็ได้ได้หมด is the same meaning ความหมายเหมือนกัน what is your last name what is your family name what's your surname ได้หมด is the same thing first name means ชื่อจริง now many people many Farangs many people from Europe and England and other countries have got 3 names มี3ชื่อจริงชื่อกลางแล้วก็นามสกุล okay so you have 3 names and remember those 3 names are important what's on your passport that's what you got to write มีอะไรบ้าง on the passport that is important so my name is Brian Felix Fernandez so Felix is my father's name so in the same way you don't have you have only 2 names Thai people only มีชื่อกับนามสกุล okay so you got sometimes the application form สมัครทำงานมีบอกว่าเป็นชื่อ first name middle name and family name
so ถ้า you ไม่มี middle name ไม่ต้องเขียนเลย only เขียนชื่อจริงแล้วก็นามสกุลจบ finish okay then you got to write your telephone number are you from Thailand or whatever it is what you would like to do at KFC อยากทำอะไร KFC and then the next is you วางวันไหน because KFC is mostly part time so you got to write ฉันเป็นวางวันอังคารบ่ายถึง2 ทุ่มอะไรก็ได้ up to you you got to write it down so that they can fix your schedule fix your ตารางทำงาน okay and then every form ทุกฟอร์มเป็นมีแบบนี้ what is your greatest strength youเป็นเก่งอะไรเกี่ยวกับอะไร you เป็น good มากอะไรเกี่ยวกับอะไร what are you good at and then you got to tick so he says I like to make sure that my work is perfect so I tend to perhaps spend little too much time checking it ก็บอกว่าอยากได้เป็นทำงาน perfect มากอยากได้เป็นทุกอย่างโอเคไม่อยากได้เป็น 50% หนูทำอะไรเป็นทำเก่งหมดเลย What is your greatest weakness means you ทำอะไรไม่ได้อะไร like you ทำ teacher Brian what is your weakness my weakness is computers oh my god I can't do computers I don't know anything about computers I don't know about email I don't know about doing PowerPoint presentation I don't know anything about it I tried to learn it but I can't I panic when I'm supposed to do anything about computers no I can't manage it I can write I can teach I can do everything in this world but don't ask me to use a computer I'm lost I can't do it no so that's my weakness that I'm not good in technology I mean technology means I know other things okay like I know how to repair and electricity I know but coming to computers and internet no I can't do it number 3 why should I hire you บอกว่าทำไม KFC ต้องรับเธอทำไม why what is good about you so he said I have an extremely strong work ethic มีฉันทำงานหนักฉันทำงานเป็นเก่ง work ethic มีฉันไม่ได้ขี้เกียจทำงานไม่ใช่เป็นโอ้ฉันไปห้องน้ำนะแล้วก็ไปห้องน้ำแล้วก็นั่งนู่นเลยประมาณ20 นาทีแล้วก็กลับมาช้าNo when I work that's what it means I have an extremely strong work ethic means เวลาทำงาน I ทำงานตั้งใจทำงาน that means work ethic ไม่ใช่ขี้เกียจ not lazy what are your salary expectation mean you อยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ this is every company ask you so what would you answer that if you have this question the best thing you got to say because see if you say I want 20,000 บาทอยากได้เงินเดือน 20,000 บาท supposing you say 20,000 baht but the company pays 25,000 baht for this job แต่ว่าบริษัทนี้ปกติเงินเดือนต้องมี 25,000 บาท for this position and you put 20,000 baht so company เป็นโชคดีเลยSo you mustn't speak youไม่ต้องพูด just อยู่ต้องเขียน as per the terms and conditions of the company บอกว่าเป็นเราแต่บริษัทที่เป็น position นี้บริษัทจ่ายเท่าไหร่ต้องจ่ายสมมติว่าบริษัทจ่าย 20,000 and you บอกว่าอยากได้ 30,000 เดี๋ยวบอกว่าโอเคไปเชิญไม่ต้องทำงานที่นี่ไม่ไหวไม่ได้เลย 30,000 เป็นขึ้นเยอะเกินไปUnderstand? So you got to be very careful when you're answering this question. When you answer the question, you got to say, as per the terms and conditions of the company. Means เราแต่บริษัทนี้จ่ายเท่าไหร่ for this position. Because if you say less, you're in trouble. If you say more, you're in trouble. So just don't say anything. Next, what do you want? Excuse me. Why do you want this job?บอกว่าทำไงอยากได้ทำงานที่นี้ some people are very frank พูดตรงเลยบอกว่า I don't have any money I want some money แต่ตรงพูด some people are quite okay they say I want to get experience อยากได้ประสบการณ์ so there are many reasons you can give why you want this job เหตุผลเยอะมาก up to you you can be frank ก็ได้So you can say I want to get experience I want to
I don't want to sit down at home and do nothing about it. I want to work. I want to be out of my place. Things like that. So these are the things you got to speak. Be frank. It's honest. It's good. So why do you want this job? So he says, I see myself a top performing employee in a well established organization. เขาบอกว่าอยากได้เป็นพนักงานที่ number one in this บริษัททำงานนักทำงานตั้งใจทำงานดีๆเลยไม่ใช่เป็น shirk work no break ก็ break ไม่ break ก็ทำงานเลย What are your goals for the future บอกว่าอนาคตอยากได้ทำอะไรnow why did you join KFC you can have number one okay you can say I want to learn and get more experience ได้1 2 he says I want to meet people อยากพบกับ people because when you work you meet people okay or you can say I want to have a good experience so I'm ready for my job when I finish my graduation อันนี้ก็ได้ or you can say I have the savvy experience and superior communication ability to be an asset to your company บอกว่าอันนี้คุณนี่บอกว่าอยากได้เป็นประสบการณ์บริษัทอยู่ and แล้วก็อนาคต future อยากได้ up ตำแหน่งอยากได้ขึ้นบริษัทนี้โอเคต่อไป now this is เป็นตัวอย่างข้างล่างเป็นตัวอย่าง where do you see yourself in 5 years บอกว่าอีก5 ปีอีก5 ปีคุณอยู่ที่ไหนI hope to get the position and be working it in 5 years. So number 1. Number 2, to be excelling at the job and end up for promotion. อยากได้ไปทำงานหนัก and then up ตำแหน่ง I want to go back to school. Or you can say ฉันอยากเก็บตังค์ you know, and then อยากไปโรงเรียนไปเรียนต่อเพราะว่าฉันไม่มีตังค์ You know, some people are very poor. They don't have money. They want to study. อยากเรียน they มี IQ ก็มีbut no ไม่มีโอกาสไปเรียนเพราะว่าไม่มีตังค์ okay next one number why are you looking to leave your current position why ทำไมเป็นปัจจุบันอยู่ทำงานอยู่แล้วทำไมเป็นอยากลาออกฝั่งนู้นแล้วก็มาที่นี่ทำไม means why do you want to leave your old job and come here okay answer so he says I do not get along with my boss but you know it happens you know sometimes your boss เป็นบางคำเป็นดีบางคำไม่ดี so he saying okay next one I'm not making enough money บอกว่าเงินเดือนไม่พอเงินเดือนนิดเดียวเอง I heard about this opening and thought it would be better fit for me บอกว่าไอ้ได้ยินเป็นมีโอกาสโอเคโอกาสนี้เป็นไอเลียนเหมือนกันเลยแล้วก็ทำงานเหมือนกันโอเค number 3 why do you want to work for us ทำไมมาทำงานที่นี่ทำไมไม่ไปพิซซ่าหรือแค่แมคโดนัลด์ทำไมไม่ไปนู่นเลยทำไมมาที่นี่ I did my research on your products and corporate structure and like myself I have okay so he says I think I can make more money some of my friends work here and told me it's a good company so บอกว่าเป็น3 number 1 he บอกว่า I do internet เองแล้วก็เห็น number 2 I think I มีเงินเดือนมากกว่าบริษัทเก่า okay next one number 4 What do you think your areas of improvement are ว่าก็อันไหนเป็นของยูเป็นไม่เคยดีอยากดีกันอันไหน something that you want ไม่ใช่ทุกคนเป็นไม่ใช่เป็นคุณดี 100% นะ no นะบางคนเป็น 50% 60% okay so what is your เป็นที่ไม่ดีอะไร what is not good about you what and you อยากดีขึ้นตรงนู้นเลย like some people are very forgetfulชอบลืมง่ายๆ so they have to write it down okay today I have to go ตึง okay write it down
from day one. I mean from early morning till evening. Okay. Next one. What is your greatest strength? อยู่เป็นแข็งแรงอะไร What is your greatest strength? What can you do very very good? Strength is not this strength, okay? อันนี้ strength mean like you ทำงานเป็นเก่งอะไร What is your good? So A. I succeed at everything I do บอกว่าที่ไอทำผ่านแน่นอนเพราะว่าไอตั้งใจทำเวลาทานไอไม่คุยกับทุกคนที่เป็นไกลๆไอเวลาทำงานเราทำงานหนักโอเค next one I'm a quick learner I get along with everyone บอกว่าฉันเรียนได้เก่งwhat would your old boss say about you บอกว่า boss เก่า supposing Brian ออกมาจาก KFC อันนั้นกำลังจะทำ McDonald ก็บอกว่า boss เก่าของ you คิดอะไรเกี่ยวกับ you if we ถาม hello รู้จัก Mr. Brian ไหม and the boss McDonald บอกว่าลูกคุณทำงานที่นี่นานแล้วคุณดีไหมคุณเก่งไหมlike that means what will if we call your ex employee your ex boss what would he say about you He says I'm hard working the ex boss will say oh Brian เป็นทำงานหนักนะเป็น hard working I was a top performer at work and always go above and everyone gets along that okay he says บอกว่า I'm a top performer มีเวลาทำงานใช่ไหม I เป็น number one ที่ทำงานทุกคนพูดไปแล้วแต่ this one เป็น very good นะทำงานเก่งมากI get along with others and I'm a team player so ฉันเป็นไม่ทะเลาะกันกับเพื่อนI can อยู่ได้กับเพื่อน as a team like as I told you, when you play football or any game you need to have team spirit you mustn't be jealous บอกว่า oh ถ้า I pass the ball to Bruno and Bruno ทำประตูeverybody think Bruno เก่ง Brian ไม่ดีเลยเข้าใจไหมก็บอกว่าแทนแบบนี้ไม่เอา you should be team spirit because if ถ้า you did not pass the ball to Mr. B เข้าประตูได้อย่างไรไม่ได้ you gave the ball to him and he got an opportunity to put it inside so both of you are good because you pass the ball to him so in the same way in a company you should be a good team player okay next one now excuse me how would your friends describe you เพื่อนคิดอะไรเกี่ยวกับเธอ are you a good friend are you loyal to your friends do you love your friends or you're just เฉย if you get an opportunity throw them away okay number one fun loving hard working loyal นี่ไงพูดกันแล้ว loyal you know when you are with your friend you should be loyal to your friend don't betray your friend when you're with your friend always be loyal be good to your friend because it's very important to be good to your friend trust him and he should trust you okay what is your greatest career achievement บอกว่า in your job in your achieve อยากได้อะไร what do you want to be what do you want to do in the future I was promoted very quickly บอกว่าฉันขึ้นไปตำแหน่งแป๊บเดียวเลย because I ทำงานดีเลย I organize the company picnic every year บอกว่าI คุณที่เป็นเตรียมตัว get ready for a picnic มีไปเที่ยวกันคนนี้เป็นทำทุกอย่าง okay next one I stayed at my last company for 5 years บอกว่าฉันไม่อยากลาออกอยากได้ที่นู่นเป็นอายุบริษัทเก่าประมาณ5 ปีนะ like teacher Brian at BTU 16 ปีแล้ว and this is my 16 years I came in 2009 October 2009 I came to BTU yes I like my boss I like my president she's nice she's very good lady I have no problems with her she's really kind how do you manage your day means what do you do คุณทำงานทำอะไรเป็น1 วันนั่งเฉยๆเล่นเกมเล่น Facebook เล่น Twitter เล่น IG หรือทำงานที่เป็น productive
I do the same thing every day and use my online calendar บอกว่าทำทุกอย่าง the same ก็ same Brian also the same wake up in the morning go to the gym come back take a shower come to BTU teach here teach there help my student it's the same routine everybody follow เป็น routine เหมือนกันเลยที่ then I organize my daily schedule by what projects are priority and I check อันไหนเป็นต้องมีสำคัญที่สุดต้องมี number one ทำ number one ก่อนถ้าเป็นไม่ใช่ number one ก็เลื่อนไปข้างล่างไป then I get to work number two I organize my daily schedules by what projects okay finish then I get to work and wait to see what assignments my boss has for me and then waiting รอก่อน boss เอามาให้อะไรboss บอกโอเค today ไปธนาคารนะ go to the bank please ต้องจ่ายค่าไฟค่าน้ำค่าอินเทอร์เน็ตไปเลยโอเคอันนี้ต้องไปก่อนที่ไม่เรือก็เก็บไว้ so wait รอถึง the boss บอกว่าโอเค Brian today you need to do จุดโอเคอันนี้เป็นสำคัญไหมพรุ่งนี้ทำได้ไหมอยู่คิดเองก็ทำถ้าเป็นต้องใช้ทำงานวันนี้เปลี่ยน my schedule เปลี่ยน my ตารางOkay, so that's it. And number 10, do you have any questions for us? ก็อยากทำอะไรไหม Like when you come to the company, you ask, what time does the company start? What time the company finishes? When is the lunch break? Okay. No, I'm all set. บอกว่าไม่เป็นไรฉันรู้หมดเลยฉันไปอินเทอร์เน็ตแล้วก็ดูมาแล้ว Yes, I did read your website. You have 3 products in the pipeline. Can you tell me more about that?บอกว่าฉันเป็นดูมาแล้วเว็บไซต์อยู่ทำอะไร production ทำอะไรฉันรู้หมดเลย everything Can you tell me how much the salary is บอกว่าเงินเดือนเท่าไหร่ for this position บอกได้ไหม Now when you go for an interview you must know the company very well before ต้องรู้บริษัทอยู่ต้องทำการบ้านก่อนบริษัทเป็นชื่ออะไรบริษัทเป็นกี่ปีแล้วเป็น product เป็นอะไรขาย product อะไรทำ product อะไรมีลูกค้าของ productลูกค้าของบริษัทมีอะไรบ้างมี workforce มีเท่าไหร่ how much is the workforce how many people work in the company 200 100 what time does the company start บริษัทเปิดกี่โมงปิดกี่โมงอยู่ต้องรู้เอง because ตอนนี้ everything อยู่ในอินเทอร์เน็ตมีอยู่แล้ว everything is on the internet all you need is take your mobile phone instead of playing games or doing other things you just click on the name of the company like Bangkok Thonburi University you just click and the whole profile of the university will come up they'll tell you what faculties we have how many staff are there and what we do and things like that so it's always good to know the company before you do something it's always advisable that you know the company and you know so that the manager the personal manager the human resource manager know that you are very serious about your job okay all right my dear friends and my dear students thank you very much and see you again for another session of my class okay have a nice day be safe and good luck god bless สวัสดีครับสถาบันการศึกษาทางไกลเรียนทางไกลต้องทำอย่างไรบ้างการเรียนทางไกลนักศึกษาสามารถเข้ามาดูสื่อที่เป็นวิดีโอหรือสื่อมัลติมีเดียและอ่านจากตำราเรียนได้เลยค่ะแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนต้องทำหรือไม่แบบทดสอบก่อนเรียนเป็นการวัดความรู้ว่านักศึกษามีความรู้มากน้อยแค่ไหนหลังจากที่เราผ่านการทำแบบทดสอบก่อนเรียนบทเรียนต่างๆแล้วนะคะจากนั้นเราจะมาทำแบบทดสอบหลังเรียนก่อนที่จะถึงการสอบปลายภาคที่กำหนดไว้ค่ะติดตามข่าวสารได้ที่ไหนคะเรื่องการติดตามข้อมูลข่าวสารเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับการเรียนทางไกลดังนั้นอยากให้นักศึกษาดูที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักนะคะซึ่งจะมีทีมงานของเราคอยอัปเดตข้อมูลข่าวสารไม่ว่าจะเป็นสอบวันไหนอย่างไรหรือว่าจะเป็นประกาศต่างๆขอให้นักศึกษาอยู่ที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักและที่สำคัญนะคะอยากให้นักศึกษาเข้าเรียนอาทิตย์ละ2 ครั้งถือว่ากำลังดีเลยค่ะเริ่มเรียนอย่างไรในทางไกลเข้าสู่ระบบเว็บไซต์พิมพ์ข้อความ btude.demyis.com เข้าสู่ระบบใส่รหัสนักศึกษาตามด้วย @bkkthon.ac.th และตามด้วยใส่รหัสนักศึกษาด้านล่างได้เลยค่ะจากนั้นกดไปที่หลักสูตรของฉัน
ทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทเลือกรับชมวิดีโอการสอนหรืออ่านตำราในอีบุ๊กได้ตามสะดวกเลยค่ะทำแบบฝึกหัด10คะแนนแบบทดสอบ10คะแนนกิจกรรม20คะแนนและสอบปลายภาค60คะแนนค่ะเมื่อพบข้อสงสัย Line ID @btude หรือโทรทันที 02-800-6800 ต่อ 2121 หรือต้องการคำปรึกษาที่มากกว่าโทร 083-224-7156 ดร.โสภัส โสภาพิมุขผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาทางไกลแล้วพบกันที่สถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะเมื่อคุณมีเป้าหมายที่จะเรียนสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพร้อมที่จะทำให้คุณเรียนและทำงานไปด้วยได้ทั้งงานและความรู้ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเรียนไม่กระทบงานประจำเรียนได้ทุกสถานที่เรียนได้ทุกเวลาเข้าดูเทปการสอนฟังการบรรยายทำแบบฝึกหัดรับผลคะแนนเพียงเท่านี้คุณก็พร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จให้เราสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเปิดรับสมัครแล้ววันนี้ 02-800-6800 ถึง 5